Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Kay chunga uyarikunaka Diospi kashkata, pay imata rurashkata, shinallatak ñukanchikpakka pay tukuyta charishkata yuyarinkapakmi kan. Dioska ñukanchik kripakmi kan. Carrollabita shuk kunanlla manejanata yachakukmankunaka shuk krina ruraymi kan. Kanpak kawsaytami chay runapak, chay warmipak makipi churakunki. Mayjan warmi kashpa, kari kashpapish, shuk lugarmanta kayshuk lugarman ima llakikuna illaklla apachunmi krinki. Chay carrota manejakuk mashna kutin radiota uyankapak kuyuchishkata, espejota rikushkata, imapak makita kuyuchishkatami ñukanchik maki dedokunataka ñukanchik tiyarinapi ashtawan satik shina chariranchik. Mashna kutin ñanpi shuk carro kuchuyamushkatami ñukanchik tiyakunpi freno tiyashka shina chakiwan sarunchik. Jesusta katinaka ñukanchik krinata Diosman kuna akllaymi kan. Tukuy tiempokuna shinallatak kutin kutin llaveta kuna shina, pay imashina manejashkata munankakama. Pay hatun luzta ocupakukta mana kashpaka allitak rikukta sustarikunata sakishpa. Chayanami kanchik maypimi tukuywan Diospi shunkumanta krinchik, apanakuykunapi, yachaypi, kullkipi, shinallatak kayaminchapak, tukuy kawsaypak shuk purinami kan. Wakinpika ñukanchik imashina kanapi atichishunmi, shinallatak carrota muyuchirun mañashunmi. Shinapish Dioska ñukanchik piñarishkawan imata mana mancharinchu. Chika payka mayjan ñukanchik riksishka runakunamanta chikanmi kan. Éxodo 34:6 pi nikun, Dioska tukuyta ruraytukuk, llakik, kuyak shunku, mana utka piñarik, shinallatak hatunta llakik mana llullakpish kashkata. Dioska ñukanchiktaka mana kuyanchu imata rurashkata rikushpa, kutin ñukanchik apanakuypi karuyakpika atichishpa chaypi mana sakinchu. Payka ñukanchikpak makanakunmi, kishpichinmi, shinallatak ñukanchikwan kushiyanmi. Dioska shunkumanta ñukanchik kripakmi kan. Shuk katik rurayta pay rikuchichun sakisha ninkichu? Diospi krinata yachanaka sinchimi kan. Shinapish chaytaka kikinka mana kanllachu rurana kanki. Shuk iglesiapi shuktakkunawan tantarinamanmi rina kanki. Misión Chaski uyachirka. Samachik shimikuna. Ashtawan yachankapakka misionchaski@gmail.com man killka. Payllata uyashkamanta. Dios bendiciachun.